Abamenyi b'Ekinyoro kia Bundo egotoke ward ya township ime county ya Nyamira imambia yiritkoria rero ni go banyoro moichano monene maiga yokonyora umubiri bw'umusai okuruka Clinton onsomo bwe myaka 19 kurutire asa mache nabo igogosibire amagoko nengori y'Ekinyoreni korengana n'echinkumakuru ase amate ensemeyo nigo batebire buna nyagosira ni gabereka gwaka goseka gokora obosaria agento bateruna amatuka bwangoiga ni gabwatwa na kubwatukwa na gwikabonoiga bunanya tikobaga gosiri ubugima bwayo Sirabo ke bambi mongino ndocha teranta ke tonzo muagende gasi namonte ya tonzo muachita matanga ngesa ineiga na matanga chite tarakora ki taracha karachita matanga igagocha bon mambi ocha onte ya magorobana igweto monto gakora ga ngesa ine para ruguraria ago itupara bakabune mitago nyagoteba ya moko ngitaboza gakinje na matanga nkuru ngimoko mboli gakina matanga nkuru jebona mabona na sokire ko che para iga na nyoro mongino ndokro kwerana amanya gontebi ano kirete ga onsamuni ga iteire ko chibundo mate ni gakole irororo na nyorero mwana ona na baitire gakyazibire roje chingori yaitire dali korukara kiri bora tara ko dali gento kya moto na juzi gamba bote juzi nembolnere yazira rokora bagatera rero irete bakairu ko polisi akiba to kana tali bora boirete akasiboru na gasali yaro kire tana sali gento kya moto na kia koroko Clinton yonzo amasoma ena kia somete skuru wona yega nabona mwa ikireiga abanyana batokirire ndenga mbama eto mwana bono ntoma tinga nebikona byabeire bundeye no abantu bakare goitwa bare tubabe kuroche yaita bundo abande bagosamba basambira ubundo bono ino moichano tubugato mokongu nande tukumeti nando ebikone abangina kura naende egakoreke tokegikerie kiba abantu bagoitubanda baiterware tari gocha seitaba ebine bikona nande togotainwa na abana baitonganya no bosari bokare mwararire bibi akorirwe mochiero koboko gwake mosie bakuru batebete egera nari no na matukara asukarara yaikire buno gokora kende no kominwe bigoti oitu igonga tara nencherere ngija nandro yogotara nere manyanga kimotara nere na kiakororokana igona araji tobwate nebikone nande no gokuminka gete mwarariraje nche onko ruku positive elinda negativu boikwa oyo otamanyeti abankoro ku omongino minto chigotori cha ukari gotamagocha naki ba minto mwana na nyorire muina ukari gonte ngumunta itire rocha iga ena atamire na mugori no mumaete yaya na inche nkari gocha ngoika gaki abana baito moroche kere ntoko bekera mwana uyu mugaso ntoko manya nyasa umanyete ntoko munachera kina nyasaye bwe katika munachere kina keise ko bangana abantu bakora bari bakora igana baro nyasaye tako ba omorembe yaikera abana babantu bago itubuna chingiti mogo tiga nyasaye bwe ka banachere kina nakina tena ntoko nachera bana kina ntoko nachera umwana uyu okuro sibire rocha abune mbori buna gosa akora bo bentu ntoko manya lakini nyasaye